Mereka mesti berhemat dalam berbelanja dan perkara itu tidak boleh disangkal lagi. Lady Russell begitu galau kerana dia mahu melaksanakannya dengan keperitan yang sesedikit mungkin bagi Sir Walter dan Elizabeth. Dia melakar perancangan ekonomi, membuat pengiraan yang tepat dan memikirkan sesuatu yang tidak pernah dilakukan oleh orang lain. Dia meminta pendapat Anne yang tidak pernah disangka oleh orang lain, yang dikira akan berminat dengan persoalan itu. Mereka berbincang dan Lady Russell dipengaruhi dengan saranan Anne sewaktu menyediakan skim penjimatan yang akhirnya dihantar kepada Sir Walter. Semua saranan Anne berdasarkan kejujuran berbanding kepentingan. Anne mengambil langkah drastik dengan reformasi yang lebih menyeluruh, penyelesaian pantas yang membebaskan mereka dari hutang piutang, pada tahap tidak mengira hal lain yang lebih penting melainkan dengan keadilan dan saksama. Sekiranya kita mampu mempengaruhi ayahmu tentang semua ini, kata Lady Russell sambil menyelak kertas di hadapannya, banyak yang boleh diselesaikan. Seandainya dia mengamalkan peraturan ini, dalam tempoh 7 tahun, dia akan bebas hutang. Aku berharap kita mampu meyakinkan ayahmu dan Elizabeth bahawa Kelly Lynch Hall ada kemartabatan tersendiri yang tidak boleh terkesan dengan penjimatan ini. Marah sebenar-benarnya bagi Sir Walter supaya tetap dipandang tinggi di pandangan mata masyarakat yang waras dengan kelakuan seperti individu yang berprinsip. Apa yang akan dilakukan yang nyata adalah apa yang kebanyakan keluarga bangsawan sudah lakukan atau harus lakukan. Hal ayahmu bukan terpencil dan menganggapnya terpencil seringkali memburukkan penderitaan sebagaimana perlakuan kita terkesan apabila merasa terpencil. Harapanku menggunung untuk kelaziman ini. Kita mesti serius dan tetap pendirian. Lagipun, individu yang berhutang mesti melangsaikannya. Walaupun sebahagian besar hal ini disebabkan nyala rasa seorang lelaki bangsawan dan ketua keluarga seperti ayahmu, namun lelaki yang jujur perlu bersifat lebih daripada ini. They must retrench. That did not admit of a doubt. But she was very anxious to have it done with the least possible pain to him and Elizabeth. She drew up plans of economy, she made exact calculations, and she did what no one else thought of doing. She consulted Anne, who never seemed considered by others as having any interest in the question. She consulted and in a degree was influenced by her in marking out the scheme of retrenchment, which was at last submitted to Sir Walter. Every emendation of Anne's had been on the side of honesty against importance. She wanted more vigorous measures, a more complete reformation, a quicker release from debt, a much higher tone of indifference for everything but justice and equity. If we can persuade your father to all this, said Lady Russell, looking over her paper, much may be done. If he will adopt these regulations, in 7 years, he will be clear. And I hope we may be able to convince him and Elizabeth that Kelly Lynch Hall has a respectability in itself which cannot be affected by these reductions, and that the true dignity of Sir Walter Elliot will be very far from lessened in the eyes of sensible people by his acting like a man of principle. What will he be doing, in fact, but what very many of our first families have done or ought to do? There will be nothing singular in his case, and it is singularity which often makes the worst part of our suffering, as it always does of our conduct. I have great hope of our prevailing. We must be serious and decided, for after all, the person who has contracted debts must pay them, and though a great deal is due to the feelings of the gentleman and the head of a house, like your father, there is still more due to the character of an honest man.